achia. Wewe mizimu unayezuia maendeleo, mafanikio, wapiachilia mizimu ya ukoo inashika mafanikio, inashika baraka zako, inashika maendeleo, inashika elimu zako. Achia haraka, enyi mizimu ya ukoo, achia haraka, mizimu ya ukoo, rapoposaka, kamata moto, achia haraka, enyi mizimu, rapoposaka, kamata, achia haraka, kila mizimu ya ukoo, rapoposaka, rikorobosaka, kila mizimu ya ukoo, kamata moto, tunaiwashia moto hiyo mizimu, roho ya mizimu inayofunga maisha ya familia ya watoto, biashara zao, kwa tabia ya achia haraka, enyi mizimu unayezuia nisimirike, unayenizuia nisijenge, rapoposaka, achia haraka, eka moto, enyi mizimu unayezuia nisiolewe, unayezuia nisitae, rapoposaka, achia mikono yako juu. Wakati anapita na damu ya Yesu, nenda kushughulika na damu ya Yesu. Chukua damu ya Yesu sana, gawa damu ya Yesu. Lima sasa, sema leo kila chochote kilichofunga maisha yangu kwa miaka mingi, leo lazima kivunjike, lazima kivunjike kwa damu ya mwana-kondoo, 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 lazima kivunjike. Vunjika leo kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Leo kila kifungo ndani yako kwa damu ya Yesu kivunjwe. Kamata nani yako mara moja. Tena kazi shikilia mara moja. Kila mmoja kamata zaidi, muda wa kazi. Sema leo. Hii ni damu ya Yesu. Kila kifungo
lazima kivunjike. Kiachie maisha yangu, kiachie mwili wangu, kiachie watoto wangu, kiachie watoto wangu, kiachie uzao wangu, kiachie mali zangu. Achia leo kila kifungo. Sogea hapa mbele. Hiyo ni damu ya Yesu. Inua juu. Sema Baba, hii ni damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu. Ukasema yote yamekwisha. Hii ni damu ya Yesu. Kila vita yote ambayo nimekuwa nikipiga nayo kwa muda mrefu, kwa damu ya mwana kondoo, leo ikaishi, leo ikavunjike, leo ikabomoke, leo niachilie. Ukishakuja weka hapo chini. Afu inua mikono yako. Inua mikono. Chaka. Yes. Angalia Bwana, angalia damu. Hiyo damu, inua mikono hapo. Fumba macho yako. Fumba macho yako. Sotetea. Ila makoria ndia. Kedeba. Rima sitoto. Ndio. Yes, hakikisha kila mmoja ametulia. Ruhusu hiyo damu ya Yesu inapita kufungua maisha yako. So barakata. Sema kila roho sai nimeshiriki damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatembea ndani ya mifupa yangu, nyama zangu, mwili wangu, familia yangu, biashara yangu. Sema kila roho yoyote naikutanisha na damu ya Yesu. Roho yoyote sema roho yoyote naikutanisha na damu ya Yesu. Iachie leo maisha yangu, mwili wangu, familia yangu, biashara yangu, kwa damu ya Yesu. Achia. Pepo mchafu aliyenishikilia kwa damu ya mwana kondoo, leo achia. Kila magonjwa kwenye mwili wangu, kwenye utumbo, magonjwa ndani yangu, magonjwa sugu, leo toka. Kila roho iliyofunga maisha yangu, roho ya mizimu, kwa damu ya mwana kondoo, leo hii ninakushinda. Roho ya mizimu iliyofunga maisha yangu, saa hii ondoka. Mzimu wa bibi, leo niachie. Ndio mwanamke anatapika huyo, msaidie. Sema kila mzimu wa babu, mzimu wa bibi, leo niachie. Niende nikafanikiwe.
kila mzimu anayenijia kupitia nyoka, leo achilia, leo achia. Kila roho, kila pepo namnywesha leo damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. La roho iliyofunga maisha yangu, imefunga kizazi, imefunga kizazi, imefunga periodi yangu, imefunga periodi yangu. Achia, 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 achia. Inafungua. Kila kifungo kilichokufunga kinafunguka. Kila kifungo kinafunguka. Kifungo cha uchawi, ushirikina, leo kinavunjika vitu kinabomoka, kinafunguka. Achia! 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 Kila kifungo ndani yako kinakamata moto, huyo kinakamata moto, kinakamata